Niku Momi Vlogs along neli pen kardom. Puthot ilo ilitum chetongthu apot, pini ke neli isi Karbi traditional dress nanglitum thumbnail along ta theklonglo apot. Lasi pini neli ke Karbi traditional dress koloma nangtum langmesen, nang comment iknoi de. Kechengsi itum neli paklang ikpo, neli son thom apekok, hako pekok nang paklang ikji, lake lahelo ha. Isi neli thumbnail along nangtum theklonglo ma didi, lake pe jangphong apekok lo lahan ke ho puji. Pe jangphong apekok. Hako pekok lo lake. Nanglitum theklong ma theklongle ma lason apekok ho, lake hako apekok lo lake. Jo amang lang iktha. Lake amang lang iktha. Anke abu kehom ta lake tula pensi abu ta kehom lo lake, jo nanglitum lang iktha. Theklong ma theklongle ma ho. Oh, theklonglo pulo tangte choklo he. Lang iktha lake. Pe jangphong apekok lake, hako pekok lake. Nanglitum thangke hedi. Nanglitum comment ta nangpi tha de, koso dress si chelon ma de. I second nangpaklang thikpo labang ke, lake, la, la, de. Tan, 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 lahelo. Lake Karbi apini pekok lo, mane khonjari pekok lo, hako khonjari pekok lo lake. Non lom kethak apekok ta kali, lake hako khonjari pekok lo, neli nangpurpipo ho. Jo. Lake hako khonjari pekok lo. Lata abu kehom, lata tula pen iklo jo. Nangtum lang iktha. Kosonlo langmesen ma laso pekok ta ho. Hako khonjari pekok lo lake. Lake hako khonjari pekok lo lake. Ke neli chelon ma chelonle ma laso pekok ta nanglitum la comment iknoi de. Like ta nangpi iknoi. Anke subscribe ik nangpo. Ansose mesen a video nangpale aphan. Ansose neli ahol bonai thu ikpo Karbi dress aphan, seleng aphan pusitame, bate ajat ason ason do mati, neli arleng ke dress do mati, seleng, kobtu, pipini do mati di. Neli nangpaklang ikpo, nelitum hala theklong alam ma didi, nangpaklang alam kadi. Next neli nangpaklang ikpo. Sono, langmesen ma lahelo laso pekok ke. Ke, khonjari pekok lo lake. Hako khonjari pekok lo lake. Non lom kethak apekok lo lake. Neli nangpaklang ikpo. Amang ke itu. Ke, lata tula pensi. Tula pensi. Koso pekok ma neli kechelon, comment nangpi tha de anke. Nanglitum ansose pekok a review nangpaklangji aphan like, share and subscribe iknoi. Nang subscribe kri pute nanglitum kosonsi theklongpo, theklonglelo di. Lasi nanglitum first ketheklongji aphan ke nang subscribe ikdetlo hela. Nang subscribe iknoi. So, neli paklang ik-etlo ma didi. Non next neli paklang. Dadan. Kosonlo laso color langmesen bo, langmesen di. Chelon jo di, chelon tema neta. Lalo lasi lata hako pekok lo lata. Hako pekok lo lata. Lata amang ke bitur chim lo tha lata. Ke la abu kehom ta labang ta kot tula pensi abu kehom lo lata. Lain lo jo. Langmesen di, laso pekok ta. Nangme-u di. Chelon jo di. Nangme-u di laso color ta. Yo son thom apekok pen langmesen pute like, share and subscribe iknoi. Kolo bang ma si kelang meta comment nangpi iknoi. Anke unte share iktha, neli ansose neli kebor-idun along ansose nangtum support nangpidun ik pulo tangte neli ansose bor-ithu ikbompo, neli ta isi ining kehang do ikpo, lasi kardom.